Rektor Universitas Negeri Padang dan Kepala Kejaksaan Tinggi Sumatera Barat beserta Senat Akademik Universitas Negeri Padang memasuki auditorium. Hadirin dimohon berdiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cupak panuah gantang babubuang jatuah ka alam tigo luhak pusako di Minangkabau. Di salam sambah di anjuang mintak maaf ka nan banyak, ukua jo jangko nak jan talampau. Limbak nan daripado itu, talatak puntiang di ulu di bawah kumpalan tali, aso mulo kato dahulu tigo limbago tarajalin. Partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pinang. Sambah manyambah dalam adaik tali batali undang-undang, tasabuik bamuluik manih tapakai babaso baiak, muluik manih talempuang kato. Talayang siriah jo pinang, talatak dalam carano di tatiang janang tak bagawa. Siriah sacabiak mintak dimakan, pinang sagatok mintak dikunyah. Nak sanang hati rang nan basamo. Kini baitu hanyo lai, dek tampek alah tasadio, jalan alah bakeh lalu, mamintak kami kapado Bapak Rektor sarato undangan kasadonyo, ayunlah langkah ka tampek resepsi acara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.